Çizmeli kedi. Ülkenin birinde bir değirmenci varmış. Bu değirmenci bir süre sonra hastalanmış. Ölümünden sonra oğulları birbirine düşsün istememiş. O yüzden malını 3 oğluna bağışlamış. Büyük oğluna değirmenini, ortanca oğluna eşeğini, küçük oğluna da kedisini vermiş. Büyük oğlan değirmeni aldığı için sevinmiş. Ortanca oğlan eşeği aldığı için hoşnut olmamış. Ama küçük oğlan çok üzülmüş. Kedi ona demiş ki, "Üzülme, ben basit bir kedi değilim. Çok becerikli bir kediyim. Bana bir çift çizme yaptır." Küçük oğlan kediye bir çift çizme yaptırmış. Kedi çizmelerini ayaklarına geçirmiş. Küçük oğlan, "Bundan sonra sana çizmeli kedi diyeceğim." Kedi de, "Ben de sana Değirmen Bey diyeyim." demiş. Çizmeli kedi küçük oğlanı kralın kızıyla evlendirmeyi kafasına koymuş. O ülkenin kralı keklik etini çok seviyormuş. Her fırsatta keklik avına çıkıyormuş. Bunu bilen çizmeli kedi yakaladığı keklikleri torbaya koyup krala götürmüş. "Bu keklikleri size prensim gönderdi. Afiyetle yiyiniz." demiş. Kral çok sevinmiş. Daha sonra saraydaki kedilerden kral ile kızının göl kıyısında gezintiye çıkacağını öğrenmiş. Bunu duyan kedi küçük oğlana, "Soyun ve göle gir." demiş. Kral oradan geçerken krala, "Sayın kralım, efendim gölde yüzüyordu. Hırsızlar giysileri çaldı. Çıplak kaldı. Yardım edebilir misiniz?" demiş. Kral yanındakilere buyruk verdi. "Saraya gidin. Giysi dolabından prens için giysi getirin." dedi. Giysileri giyince gerçek bir prens gibi oldu. Prenses de arabanın içinden izlemekteymiş. Prensi çok beğenmiş. Çizmeli kedi kralı ve prensesi olmayan saraylarına davet etmiş. Kralın gelmesine yakın çizmeli kedi, "Haydi sen git, kralı karşıla. Ben önden gidip sana bir saray bulacağım." demiş. Prens kralı yolda karşılamış. Bu sırada çizmeli kedi yol boyunca karşılaştığı herkese şöyle demiş: "Biraz sonra buradan kral geçecek. Bu tarlaların kime ait olduğunu sorarsa çizmeli kedinin prensi Değirmen Bey'indir diyeceksiniz." Kral tarla kenarlarında durmuş ve bu tarlaların Değirmen Bey'in olduğunu duyunca çok etkilenmiş. Çizmeli kedi Büyücüler Kralı'nın sarayına ulaşmış. Büyücüler Kralı istediği kişinin ya da hayvanın kimliğine girebiliyormuş. Çizmeli kedi bu saraya girebilmek için, "Ben büyülü ülkenin elçisiyim." demiş. "Önemli bir haber getirdim." Büyücüler Kralı, "Ne istiyorsun kedi? Bana iyi bir haber getirmedinse seni fare yaparım." demiş. Çizmeli kedi, "Ey kralların kralı, sizin ününüzü ta uzaklardan duydum. Sizden daha iyi bir büyücü olmadığı konuşuluyor. Fil olabilir misiniz diye merak ediyorum." demiş. Büyücüler Kralı hemen fil oluvermiş. Çizmeli kedi, "Peki acaba fare olabilir misiniz? Çok merak ettim." Büyücüler Kralı hemen fare oluvermiş. Çizmeli kedi de bu fırsatı hemen değerlendirmiş. Farenin üzerine atlamış ve fareyi yutmuş. Bu sırada prenses, kral ve Değirmen Bey saraya gelmiş. Çizmeli kedi onları karşılamış. "Prensim, Değirmen Bey'in sarayına hoş geldiniz." Kral ve prenses prensin davranışlarından çok hoşnut kalmışlar. Onlar da onu saraylarına davet etmişler. Sonunda kral
Değirmen Bey ile kızını evlendirmekten büyük bir mutluluk duymuş.